Anjali. Om Swastiastu. Om Awignam Astu Namo Sidam. Mangkanu ling bagawan Werhaspati singgih sakwadya sapunika atur ide pegawan Werhaspati Kumon Isang Hyang Indra Prayatna ngaturin ide Sang Hyang Indra mangda prayatna Wong Isang Dewa Sangga sapunika talar ing dewa tani sami rumaksekang amrta donira mangda ngamong amarta toyan kahuripane sapunika tetujon ide Saputu Sang Rabda Ripa Sang Kepanikang Sanjata Sami sayaga saha senjata Mamari waratekang somaka giri Mundoh gunung somakaning kahanan nikah amrita linggih punika amartane datang te Sang Garuda maka pengharap Wayu Bajro Jolanda Kara Rauh ide Sang Garuda maka pemucuk angin baru meduluran pedang dadang Labu melak jeni angin ihlar Sang Garuda Obuk melepuk oleh angin-anginan kampit Sang Garudane Tatan katon
dasa desa. Nenten kanton dasa desane. Kadika saputan himu rupanya kadiliput sayong perupayan nyaneng lanu te sang dewata sawadap yang indah bingung para dewa dani rengindra logo rakyatmu iku sang dua dasa sandia singgih rakyatmu dusang dua dasa sandia Dewata anak Sang Hyang Dharma Risang sandia ruwelas kowe nira Dewata putran Sang Hyang Dharma Mobiang sang sandio rora laskata idane mungguing desa wetan nira sang kagendra an malap ikang amrita sane mogna dangin sang garudani ngambil amarta toyan keuripane gunung rumaksa kang tidur Sang astu basu ngarani mungguing sane nyaga saking klot sang astu basu pesengan ide Dewata walung siki sira Dewata sarang aku tos ide Sina akaryan Gandaru keromboh oleh Gandaru ikang desa kuluan sang hyang eka dasa rudra rumaksa sane maka pikukuh nyaga saking kau sang iku dasa rudra kapur sang keping saru astra
Sami saya ge sarwa senjata. Ya puan ikang desa lo. Sani magna kaleng. Song Hyang Dua Dasa Ditya Rumaksa. Song Hyang Dua Dasa Ditya Sane Nyaga Makadi Song Hyang Indra Maka Manggala Ida Sang Hyang Indra. Paramo Santi. Om Santi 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 Om.